Ai, di mano? Kan Tanjung Rawo, Tanjung Rawo. 175.545.000, 145.000. Ado. Tapi aku kalau lah lapak 70-an tu aku memang lawan. Bukan, Bang. Naas. Dari dulu, Bang. Malah lapak ini 60-an. Iyo, lapak 70 sampai ke 80 tu masuk. Lapak keramat tu. Ini nian, jarang nian lah dapat aku mati. Bang.